Un, deux, trois. Là, il y a un truc qui lui arrive. Déjà, ça fait, ouais, ensemble, en 3, 4 jours. Il n'avait pas 40 ans, il avait 18 ans. Il avait même pas 18 ans. Il s'est marié en... Il faut qu'il décide.